Ambo perihe buat maksiat tapi hati ambo baik, tok buat jahat ko ore, pendapat ustaz. Punoh aye. Ambo tok tutup telekung tapi ambo baik, napok yo ambo lagu ni ni. Pakai skirt, pakai ni, pakai tok tutup aurat lagu ni tapi hati ambo baik. Kito kato gini. Kalu hati demo baik, demo ake denga kato Tuhe. Tando pertamo hati demo tok baik, demo tok denga kato Tuhe. Sekalipun demo baik denga manusio, buat kebajike, sedekoh ko ore, tapi demo jahat nge Allah. Nabi suruh tutup telekung, Nabi suruh gapo dio. Baik apo kato jahat nge Allah? Sekalipun denga manusio dok wi pitih semace kito, laye ne baik denga kito, kecek teretik terening, tapi tok tutup aurat. Baik lagu mano? Neh, ha. Ore tutup aurat, kato ado ore tu kato, oh, pakai telekung masuk nerako. Setaro pakai telekung masuk nerako. Hok tok pakai telekung, tertuduh lah. Neh. Oh, setaro tok pakai telekung, ore tok berani nok kecek lagi syurgo nerako. Pah demo pakai telekung raso masuk syurgo. Ajare mano? Neh.